Hamuna kadongan huuji hamima muse sonari mangalihon masukan tuhita nabui pamurahok kita di Jamitata di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022. Ima turpukta sian Lukas 12 ayat 40 sia sahak rodi ayat 50 tolu. Anggiat aka masukan-masukanon mararga dihita jala boi tapake laho pamurahon Jamitata. Sahalinai turpuki ima sian Lukas 12 ayat 40 sia sahak rodi ayat 50 tolu. Ikut takas do tajaha piga-piga hali turpukon baru peta jaha aka buku-buku na mangurupi termasuk ma aka ipola dohot aka buku nasing. Alana memang iko songonido para dehot Jamita. Turpuhido dung martangiang, turpuhido jahaon piga-piga hali, dapat ma unokna di pikiran, baru jinahama aka na mangurupi, baik tafsiran, ipola, lan dohot aka nasing. Jadi pos rohanami, nunga tajaha turpuki piga-piga hali asa umurah hita rupani mangatusi jala pasahaton ti bagasan Jamitata. Hamuna kadongan di hata Batak adong do pandohan na mandok molo paet unang pitor satabi diutahon jala molo tonggi unang pitor di bodut songonido molo risi-risi unang itor di itulak molo lamot-lamot unang itor di jalo molo met-met unang itor di bolokkon molo balga unang itor di ahut rupani lapatanna asa marbisuk mamilit na dihita marbisuk mamilit sidalanan dia do naundenggan dia do namarlapatan situtu. Misalna nakpe napaiti dak tabo dihilala satabi pamangan alai boidoi gabe ubat boidoi mandauni alai molotong gipe tabo tahilala boidoi sipata gabe sahid molo risi-risi dang itor tulahota boidoi hasit tongan alai molo lamot-lamot dang itor jalo otak boidoi hatani begu boidoi hatani sibolis manat mahita mamilit dia do namarlapatan di ngeluta marpardomuan tuturpuk taon na kadongan manat hita parjolo mangatusi ala nunga somal tatangihon jala tahanguluhon ia tuhatta Jesus ro laho membuan dame tu portibion hadameon hasonangan alai rotur pukta sonari mandok sebalikna dang hadameon alai parsirangan parbolat-bolatan malah didok api uhuman manat tita asa taboto dia do sasitongna lapatan ni turpuki molidok Jesus sibuan dame dang pitor amen dohonon muloi dok muse diturpukon ayat 50 sada na diri puro hamuna do na laho mangalehod dame au tu atas tanaon umbaid naro datung hudok ma dihamu panirangon do tahe jadi manat-manat taparrohahot turpuki jala turpuk taupe pasahaton jala menawarhot tu hita pilihan alana mulu mangulu hita di bagasan Kristus ada konsekuensi. Ida menodok kami nakin molodidok Tuhan Yesus si buan dame dang pitor amen. Molodok ison dang nama buan dame mana tapi kiri jo lapatanna molo si buan dame do ibana parjolo tatadda maju ibana asa taboto hadameon na nilehon na tuhita. Molidok dak si buan dame moluduk takas tatadda ibana taatu si dopan dohan naon. Na parjolo si tutu ikon polin jala ikot takas situtudo tandaota ibana tandaota Yesus Kristus anak ni debata na sinuru tu portibion jadi molulung takas do tanda ibana tajakom madami sian ibana jala molotung didok pedak si buat dame tajakom mai
ala memang ido hasit tongan na. Dak sibuan dame na marlapatan panirangon asa polin na mangihuton ibana. Jala adong konsekuensi di na mangihuton ibana. Hamuna kadongan somal dohita neng mangihuton Tuhan Yesus molo tabuta hilala. Misalna torop do neng tardidi di sungai Jordan, di aik Jordan songon pandidion ni Yesus. Alai molo di dok tu nasida malang di dok tu ibana rupani na tardidi olo doho tersilang di Golgata songon na tersilang Tuhan Yesus badangolo nasida. Jadi anggo dina tabo asa suman songon Yesus. Alai molo di parukilon hamaulo ni dang olo mangihuton. Padahal di turpuk tahun ikut takas do konsekuensi mengikut dia. Ala argado hita ditobus. Ala Tuhan Yesus pe hosana do dilehon. Pola do di dok ibana taringot tu pandidion na imahama matena. Dang mandok pandidion di aik Jordan na di turpuk tahun alai martudu-tudu do tu hamatian na di Golgata na marsaksi tutudo ibana di Getsemane lapatan ni argado hita ditobus alani ikon arga honot tado panobusion nai alani ide benar di ayat 40 sia naro doa mandang gurhon api tu tanoon dihasiholi nasa rohakku do anggiat haru galak nian api boy doi paruhuman alai boy doi papitahon boy doi manirang dia do napolin mangihuto Yesus dohot akapangatsi naso polin naso pita mangihuto ni bana marhiteima lam takas maturpuk taon daktar songgot behita molidok dang mamboan dame alai mamboan panirangon dotahe ngatatusi laho manirang akan na mangihuton ibana dohot na sumangihuton ibana na mangihuton ibana ado konsekuensi pilihan bisuk mahita mamilit dia do na tapilit so naudok na kinaparjolo molo paet unang itor di wolokon manang satabi di utahon molo tonggi unang tor di bondut asa akka na porsea manat laho mangihuton ibana ikon ado konsekuensi ala dung dijalo padidion nai nakin di ayat 50 alai didihonot tondo tuau paridion jala matsai bobos dor hakku saleling sotulus dopei martudu-tudu tu hamamate ni Tuhan Yesus Kristus jala dungi akan mangihuton ibana ikon di bagasan habadiaon pita jala polin tukpe portibion gabe alona molo di Injil Matius taida pandohanon lebih dekat pada pemuritan aka pengutusan murid naikon marsirang nasida dohot natoras dohot ulaonna dohot sude ngoluna siganu paris sebelum dijauh nasida gabe sisean jala turpuk tau tatu si bagian dari pembaharuan songon nasomal didok ni presidenta revolusi mental pembaharuan pemikiran way of thinking ya adong haim baruon maka mereformasi mensucikan api paruhumani bagian ni ido asa polin akka namangihuton ibana asa namangihuton ibana berani bayar harga dalam artian arga doho ditobus mudar ni Jesusido manobus dirim palua hokko gabi na badia maho diparbadia iton diparbadia mahita mangihuton ibana margugo mahita nakpe ikon marsirang hita dohot na toras song na diguari diturpukon
Dang na mangarahon asa marbada maduh keluarga. Daong ay holong do diajar hutu hatta. Alay molo dihasogohok kita. Manang dang di jalo hita ala na mangihuton ipana. Ima silang si porsanopta. Tung parsirangan pe, tung parbolatan pe, ikon jalo otta. Alanido binodok kami nakin molo murata jalo akan natabu barita hadameon barita lasniroha. Songon teologia sukses misalna mangihuton ibana sude gabe murah sukses berhasil danginan idokna. Sadi hari hita mangihuton ibana las di ari ido rongom akka hamaulon di ngoluta ale margo godo hita di bagasan ibana. Nah ido lapatan itu puktaon panirangon manguhum papitahon akan mangihuton ibana selalu fokus ala argado hita ditubus ibana.